Kisa bwkha logra di, ang nono ani kok samarok abo kubui hinwi phunuknai. Kaitorni wngwi ani kok sajaknairok tongkho. Abo sabo sa hinkhe Job samani. Eba chwngno Job eba bo chwngno kha loknani eba kha loknani phwrwngna naima simo. Chwngno jekunu borok rok tabuk chwngno tani friends phano ani friends phano tabuk kha loknani swrwngna nangnai. Tabuk example tabuk nono nini friends phano nini ama nini baba phano nono tabuk nono kutugwi tongkha. Nwng nini babu nono kutukma se kutugwi kutugwi tongkha. Nwng aphuru nini babani no kokrokno phirokyani eba kha loknani swrwngo ta abono. Nwng nini babuni kokno ta phirokdi, nini ama babuni kokno ta phirokdi. Abo nwng phirokya tongwi mankha hinkhe nwng kubui, nwng kaham.